Ҳтәылаҿы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы еиԥш имҩаԥысуеит аиммунизациа адунеизегьтәи амчыбжь. Алаҵа аҟаҵара еиҿкаауп Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра ишьақәнаргылаз аплантә мзар инақәыршәаны. Зхәыҷқәа алаҵа рзыҟаҵара зҭаху аҭаацәа сынтәа рхыԥхьаӡара акырынтә илаҟәит. Уи зыхҟьо ҳәа ирҳәо аҳақьымцәа ахәыҷы игәабзиара иаԥырхагахоит ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы иаладырҵәо аинформациа ауп. Ҳара аҳақьымцәа аҳәара ҳамоуп аҭаацәа рахь. Алаҵа аҟаҵара уи уара ухәыҷы изыҳәан ибзиоу ҟауҵоит, уара ухәыҷы духьчоит, ачымазарақәа, инфекциатә ачымазарақәа, иаҳҳәозар, коклюш захьӡу, дифтериа захьӡу, корь захьӡу, иахьа рхы шьҭырхит. Ҳара иҳалшоит убри аанкылара. Алаҵақәа ҟаҳҵар, иммунная прослойка захьӡу, ахәыҷқәа алаҵа змоу рхыԥхьаӡара еиҳахар, ачымазара убыс ахы шьҭнахӡом. Интернет аҿы апропаганда еиҳахо иалагеит. Изыхҟьо ҳаздырӡом, аха алаҵа иахарарҵоит ахәыҷқәа рцәажәара аанкылозар. Иҳауа алаҵақәа Европантәи иҳауеит. ЮНИСЕФ, агәабзиарахьчара аминистрра иааргоит. Раԥхьаӡа инаргыланы алаҵа ҟаҵатәуп аимҳәаршәаа, столбняк, дифтериа, гепатит уҳәа ачымазарақәа ахәыҷқәа ирмыхьразы. Хаҭала ахәыҷы шықәсык анихыҵ нахыс алаҵа аҟаҵара ахәҭоуп аџьамҳапареи аԥҷи рганахь ала. Алаҵараан ахәыҷтәы поликлиникаҿы иҟарҵо алаҵақәа ҵәахуп архьшәашәагақәа рҿы. Европа иҭнажьыз аалыҵ ауп рхы иадырхәогьы. Алаҵа ҳәа изышьҭоу, нас, изҭахым ыҟоуп, аха ҳара ҳақәшаҳаҭуп, избанзар, убри алаҵа ашьҭахь ахәыҷы лчымазарақәа иаҳа имаҷхоит, дычмазаҩхаргьы ирлас илыхгоит азыҳәан ҳара ицәгьаны иаҳбом, иҟаҳҵоит, абыржә иахьа ҳзаазгьы ҩ-цырак ҳзаҟарҵоит, макьаназ даара иаҳгәаԥхоит, ацәгьара ҳәа акагь ҳбом. Раионла ҳахәаԥшуазар, алаҵа аҟаҵара аҭахуп ҳәа еиҳа изыԥхьаӡо анацәа Аҟәа ақалақь аҿы инхоит. Егьырҭ ашықәсқәа раангьы ус иҟан. Мызла ҳахәаԥшуазар, ахәыҷтәы поликлиникаҿы мызкахьы 300-ҩык ахәыҷқәа алаҵа рзыҟарҵоит. Алаҵа аҟаҵара уи иаанагаӡом ачымазара ахәыҷы дахьчоит ҳәа. Алаҵа ҟазҵаз иаҳа имарианы ихигоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Излаабо ала, ари аус аҭаацәа рхала ирызбоит. Араҟа зегь раасҭа ихадоу амҩа иаша алхра ауп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ельдар Дамиров, Резван Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.